Halo Sobat Magnesia, balik lagi dengan gue Ozzy. Untuk pembahasan video kali ini, gue mau nunjukin pada kalian cara mengupgrade memori untuk iMac Slim. Untuk iMac Slim ini iMac-nya 21 inch, atau lebih tepatnya 21,5 inch. Untuk mengupgrade-nya, untuk yang 21 ini agak lumayan ekstrim juga sih, karena untuk unit ini harus bongkar full, bongkar dari LCD-nya sama logic board-nya juga harus dibongkar. Untuk yang 27 inch sendiri itu agak mudah tuh, di belakang ada slot, ada bukaannya, di dalamnya udah ada slotnya, di situ bisa langsung dilepas, nggak usah bongkar-bongkar LCD. Jadi untuk kalian misal pengen mengupgrade sendiri juga hati-hati. Saran saya kalau misal masih pertama kali bongkar iMac, hati-hati. Utama itu hati-hati, karena satu, kalau misal nggak hati-hati LCD udah pasti rawan pecah. Kedua, kayak dari logic boardnya, terus kayak dari kayak dari ini soket-soket di dalam logic boardnya itu dia agak sensitif juga. Untuk sekedar tambahan informasi, untuk iMac-nya sendiri itu iMac Lite tahun 2013. Untuk model numbernya A1418. Untuk prosesornya itu ada dua varian, Intel Core i5 sama Intel Core i7. Untuk memorinya sendiri dia 8 sama 16. Ini masih bawaannya masih 8. Kita mau pentokin di 16 GB. Untuk memorinya sendiri ini pakainya PC3 DDR3 12800. Untuk kecepatannya sendiri, kecepatan memorinya 1600 MHz. Untuk memori yang kita pakai ini OWC punya. Kalau kalian user Mac udah lama pasti tahulah merek ini. Oke, nggak usah banyak ngomong lagi, langsung aja kita bongkar iMac ini. Oke sobat, ini kita pakai alat opening buat iMac-nya. Ini openingnya khusus ya, jangan pakai opening yang sembarangan, yang terjadi malah ntar si iMac-nya itu, LCD iMac-nya jadi pecah, karena ini tipis gitu. Ini bisa muter, jadi nanti bisa menyesuaikan dari si 3M-nya itu. Oke, lanjut. Ini untuk cara pembukanya. Dari sisi ini masukin, terus kita dorong biar 3M-nya bawaan itu kebuka. Pelan-pelan aja. Ke ini 3 sisi, yang atas sama samping-samping. Oke, setelah dua sisi trim-nya udah terbelah pakai opening ini, kita buka pelan-pelan untuk LCD-nya. Nah, di sini ada soket. Sini ada soket sobat, untuk soket LCD, sama ini ada soket dari untuk backlightnya. Ini soket untuk LVDS LCD-nya. Kita buka. Satunya lagi ini pakai opening juga,
buat narik si soketnya, tekan, habis itu kita tarik. Nah, kita tahan pakai tangan. Nah, ini untuk kalau misalnya dari Apple-nya langsung, dia masih ada ini, sisi yang tak pakai dari tremnya itu, 1 sama 2 nih, 2 sisi. Nah, ini emang fungsinya buat buka si LCD-nya, tahanan yang di bawah. Kita tarik pelan-pelan. Tarik pelan-pelan aja. Ini kalau misalnya masih originalnya itu mudah, tapi kalau misalnya udah diganti pakai trem yang biasa atau apa gitu, biasanya dia susah. Dan kalau misal kita masang, kita juga pasangnya pakai 3M yang original juga. Nanti kita tunjukin 3M yang originalnya. Jangan pakai 3M yang sembarangan juga, karena yang terjadi malah nanti LCD-nya bisa satu kendor, dia juga bisa turun, pecah nanti malah. Nah, kalau udah lepas, kita taruh LCD-nya di tempat yang aman. Misal bisa pakai busa atau bisa pakai kain, karena kalau misal di tempat yang sembarangan juga nanti LCD-nya yang terjadi malah bisa baret. Gak mau kan barang mahal tapi LCD-nya baret. Tuh. Oke, ini untuk fisik dari dalaman iMac-nya. Ini kotor nih, banyak debu karena dari pemakaian. Ini ada fan-nya, dia muter kan, narik udara kayak gitu, jadi banyak debu yang masuk. Biasanya nanti kita cleaning semuanya biar bersih lagi, performa fan-nya juga biar lebih maksimal, jadi lebih dingin karena nggak terhambat dari debu-debu. Nanti di heatsinknya juga nanti kita bersihin semuanya. Oke, untuk alat-alat yang kita gunain ada kombinasi T8 sama T9, Bang Plus, sama ini tadi T8. Oke. Untuk awal kita buka dari sisi bawah nih, list untuk pelindungnya. Ini pakai Obeng Plus. Kita mau bongkar logic board ya. Mau bongkar logic board, tapi kita harus bongkar semuanya. Kalau misal logic board keangkat itu harus bongkar semuanya, dari power supply, dari fan. Untuk letak RAM-nya itu di sini, memorinya. Ini ada 5 baut plus semua pakainya. Habis itu kita buka list yang bawahnya. Tarik, kita taruh. Untuk awal ini pakainya T9. Sip. Obeng T9. Kita buka pelindung dari harddisknya.
Ini bawaannya masih harddisk. Kalau misal iMac, biasanya kalau pengen performa lebih ngebut itu pakai di upgrade jadi SSD. Untuk cara pengupgradean SSD nanti ada di video lain lagi, maka pantengin terus channel kita. Itu kita bongkar fan-nya juga. Bautnya jangan lupa dikelompokin biar gak bingung. Kita lepas fan-nya. Nah, ada soket. Hati-hati nariknya kalau misal kalian pengen nyoba di rumah. Ini fan-nya nih kotor banget. Fan, oke. Di situ power supply. Power supply-nya ini ada soket untuk power button on off. Sini kita lepas. Di sini juga ini konektor antara power supply sama logic board. Untuk pin di sini dia koneksi dari board ini atau power button masuk ke logic board, sama juga sensor arus power supply. Nah, kita tarik. Di sini ada kabel powernya dari PLN. Ini ada soket. Ada soket ini. Caranya tadi ditekan, habis itu ditarik. Jangan langsung tarik kayak gini, karena nanti kalau misal langsung ditarik tanpa ditekan dia masih ngunci. Dan terjadi malah nanti kabelnya lepas, soketnya masih utuh di nempel kayak gitu. Di sini pun sama. Ini caranya, di sini ada kunciannya. Kita tekan, pegang soketnya, kita goyang dikit, tarik. Nah, ini kunciannya ya sobat, hati-hati. Nah, untuk ini kita harus melepas harddisk juga, karena di bawah harddisk nanti ada baut untuk heatsink. Kita lepas, hati-hati ya. Tarik. Kita lepas juga untuk rumah dari harddisknya. Nah, di sini nih. Ini pakainya T8. T8, ambil. Satu untuk heatsinknya, di sisi heatsinknya itu ada 4 baut. Atas 2, bawah 2. Hati-hati. Satu tadi kelompokin baut-bautnya, jangan sampai tertukar, nanti malah susah kalian. Kalau yang masih baru nyoba, kalau misalnya yang udah biasa mah enak, pasti udah hafal baut-bautnya. Oke, untuk ini kan untuk heatsinknya kita bongkar juga. Untuk dari logic boardnya, ini pakainya T9. Untuk logic boardnya itu ada 4 baut. 1, 2, 3, 4. Baut speaker juga kita lepas.
nempel bautnya nggak apa-apa. Di situ kita pakai stick buat opening. Ini ada 4 soket. Ini Bluetooth sama Wi-Fi. Hati-hati bukanya. Nah, ini 4. Posisinya kalau misal kalian yang baru pertama kali nyoba, disejajarin aja kayak gini biar nggak bingung. Di situ kita lepas juga soket kamera. Caranya kita masukin nih sini, kalau nggak kita tarik dari sisi ini nih. Nah, tarik. Habis itu kita pegang kabelnya, ininya juga pegang, jangan sampai kabel doang ya, karena berbahaya. Sini pegang, kalau nggak ini aja. Nah, gitu, tarik. Ini ada buat soket speaker, kita bantu. Nah, gitu. Makanya ini juga sorry. Kita tarik ke luar dulu. Itu kita bantu juga pakai opening. Tuh, kanan kiri. Nah, biar dia terlepas. Oke, kalau udah kita lepas dari logic boardnya. Sorry, ini masih ada satu lagi. Ini buat audio board, jack 3 mili. Nah, ini kita lepas. Jangan langsung ditarik ya, pelan-pelan. Perhatiin juga apa yang masih nyangkut. Di dalamnya masih ada 2 kabel. Ini kabel buat harddisk SATA. Ini ada 2 konektor. Ini kita dorong. Ini penguncinya nih, kelihatan nggak? Ini penguncinya. Kita tekan, habis itu kita tarik. Pelan-pelan aja. Nah, satunya lagi juga ikut terlepas. Oke, kalau udah kita ambil logic boardnya. Hati-hati. Nah, kayak gini sobat penampakannya. Ini penampakannya. Nah, untuk yang mau di-upgrade ini memorinya 2 slot ya. Kita bersihin dulu untuk logic boardnya. Yang dikit tarik. Nah, ini kunciannya ya sobat, hati-hati. Nah, untuk ini kita harus melepas harddisk juga, karena di bawah harddisk nanti ada baut untuk heatsink. Kita lepas, hati-hati ya. Tarik. Kita lepas juga untuk rumah dari harddisknya. Aduh, mbak jatuh. Nanti kita ambil, tenang. Nah, di sini nih. Ini pakainya T8. T8, kita ambil. Satu, untuk heatsinknya, di sisi heatsinknya itu ada 4 baut. Atas 2, bawah 2. Hati-hati. Satu tadi kelompokin baut-bautnya, jangan sampai tertukar, nanti malah susah. Kalian kalau yang masih baru nyoba, kalau misalnya yang udah biasa mah enak, pasti udah hafal baut-bautnya. Oke, untuk ini kan untuk heatsinknya kita bongkar juga. Untuk dari logic boardnya, ini pakainya T9.
Untuk logic boardnya itu ada 4 baut, 1 2 3 4. Baut speaker juga kita lepas. Oke, ya udah terlepas tapi masih nempel bautnya, nggak apa-apa. Di situ kita pakai stick buat opening. Ini ada 4 soket. Ini Bluetooth sama Wi-Fi. Hati-hati bukanya. Nah, ini 4. Posisinya kalau misal kalian yang baru pertama kali nyoba, disejajarin aja kayak gini biar nggak bingung. Di situ kita lepas juga soket kamera. Caranya kita masukin nih sini, kalau enggak kita tarik dari sisi ini nih. Nah, tarik. Habis itu kita pegang kabelnya, ininya juga pegang, jangan sampai kabel doang ya, karena berbahaya. Sini pegang, kalau enggak ini aja. Nah, gitu, tarik pas. Ini ada buat soket speaker, kita bantu. Nah, gitu. Makanya ini juga kita tarik ke luar dulu. Itu kita bantu juga pakai opening tuh, kanan kiri. Nah, biar dia terlepas. Oke, kalau udah kita lepas dari logic boardnya. Sorry, ini masih ada satu lagi. Ini buat audio board, jack 3 mili. Nah, ini kita lepas. Jangan langsung ditarik ya, pelan-pelan. Perhatiin juga apa yang masih nyangkut. Di dalamnya masih ada 2 kabel. Ini kabel buat harddisk SATA. Ini kok ada 2 konektor. Ini kita dorong, ini penguncinya nih, kelihatan nggak? Ini penguncinya. Kita tekan, habis itu kita tarik. Pelan-pelan aja. Nah, satunya lagi juga ikut terlepas. Oke, kalau udah kita ambil logic boardnya. Hati-hati. Nah, kayak gini sobat penampakannya. Ini penampakannya. Nah, untuk yang mau di-upgrade, ini memorinya 2 slot ya. Kita bersihin dulu untuk logic boardnya. Oke sobat, setelah kita bongkar logic boardnya sama udah gua cleaning nih, kita lanjut untuk bongkar si memorinya. Caranya ini ada 2 kuncian nih, kita tarik kanan kiri, hati-hati. Nah, dia langsung ke atas sendiri. Tarik satu lagi, tuh kayak gitu. Nah, di sini kan keterangannya 43, isi 3 12.800. Kita upgrade ke brandnya, ke produk OWC. Untuk pemasangannya sama kayak tadi, kita pasin dulu di soket, habis itu kita dorong dalam. Nah, dorong ke dalam, lalu kita tekan ke bawah. Pastiin bunyi klik, karena itu tanda dari penguncinya udah kunci. Ini udah kunci, satunya lagi.
hati-hati untuk sobat yang di rumah kalau misal pengen nyoba, karena kalau misal ini nggak pas, yang terjadi malah nanti bunyi. Capek-capek udah masang logic board segala macem, karena soketnya belum pas, bunyi bip 3 kali kan nggak enak rasanya. Nah gitu. Disitu kita lanjut lagi untuk masang logic boardnya, sama kita ngetes nyalain iMac-nya. Oke, setelah kita clean up sama kita pasang memorinya, kita masuk ke tahap assembly. Caranya kita kasihin nih logic board biar dia masuk. Hati-hati ya sobat. Nah, hati-hati. Habis itu kita pasang juga dari soket harddisk. Ini ada 2 soket. Pastiin bahwa dia kepasang dengan sempurna. Klik, kita posisiin dari logic boardnya, kita baut logic board. Ingat tadi ada 4 baut T9. Oh ya, satu lagi, bentar, Bill. Satu lagi, ini buat mastiin di belakang kan ada port USB-nya. Dia kan posisinya akan pas kotak tuh. Untuk mastiin bahwa posisi logic boardnya itu udah bener apa belum, kita coba colok USB. Kalau udah masuk, berarti itu udah pas. Oke, udah pas. Langsung kita masuk juga untuk pemasangan dari port-portnya. Ini port WiFi sama Bluetooth. Kita pasang, jangan lupa. Ada 4. Kabel soket buat si speakernya juga kita pasang. Situ kita pasang juga speakernya. Soket audio, cek audionya, pasang juga. Kamera pasang, jangan lupa ini penguncinya juga dipasang. Ini buat speaker yang kiri pasang. Di situ kita pasang heatsink T8. Ini ada
ada dua baut ya, yang atas sama bawah. Ini bentukannya beda. Kalau misal kalian bingung, itu ini dua-duanya beda juga dari diameter bautnya gitu. Yang besar itu ada yang di bawah sini letaknya. Satu lagi yang besar di dalam. Ini pakainya T8. Pasang. Nah, disitu kita pasang dari habis. Kita pasang, masukin baut juga. Makanya baut buat dudukannya itu T9. Dia kunci, pasang, udah aman kayak gini. Kita pasang fan juga. Bautnya jangan lupa, ini bautnya ada 3, T9 juga. Udah, kita pasang power supply. Untuk awalan dipasang itu soket untuk PLN nya. Ingat ya, tadi ada penguncinya, jadi untuk kembaliin juga jangan lupa. Biasa bunyi klik tanda dia udah kunci. Satu di PLN, kedua di powernya. Ini untuk power iMac sendiri, output dari power supply itu 12 volt. Udah, kita dorong. Biar bunyi juga klik kayak gitu. Situ kita posisiin power supply-nya masuk. Nah, ini udah masuk. Ini kabel ini juga jangan lupa soket pasang. Posisikan. Pasang soket buat power button-nya juga. Kalau udah kepasang kayak gini, kita pasang juga baut buat power supply. Ini bautnya yang di bawah ada 2, T9 sama dua dudukan dari harddisk. Untuk listnya juga pasang.
Ini ada 5 baut. Yang kecil itu yang di tengah. Kita pasang. Nah, ini agak susah nih karena dia posisinya kecil. Ya. Samping itu semuanya, empat-empatnya itu yang panjang. Cutnya double. Oke, di situ kita bersihin dari bekas 3M-nya ini. Ini ada bekas 3M-nya, kita bersihin. Ini setelah pasang logic boardnya sama power supply-nya, kita udah rangkai seperti semula. Kita baru bersihin dari sisa 3M yang bawaannya. Ini caranya, kita dorong, itu kita tarik juga. Tarik pelan-pelan aja. Keempat sisinya ya sobat. Ini antena untuk wifi sama bluetooth. Pastiin bahwa dia itu bersih dari sisa 3M. Nah, ini ya, oke, bawah juga oke. Oke, ini untuk LCD-nya kita bersihin juga dari sisa 3M-nya. Untuk khusus LCD kita pakai ini, bahannya itu dari plastik. Kalau misalnya dari besi itu nanti malah melukai dari LCD-nya sendiri. Kita pelan-pelan aja tuh. Nah, kalau dia udah ngasih, kita tarik.
4 sisi ya. Ingat ya sobat, 4 sisi, karena yang bawah itu tadi udah ketarik pada saat kita ngelepas. Ingat juga jangan pakai 3M sembarangan, nanti malah yang terjadi satu LCD-nya bisa lepas karena daya rekatnya kurang. Yang terjadi juga nanti bisa dia turun ke bawah LCD-nya atau letek, nanti malah jadi pecah. Sobat, setelah kita udah bersihin dari sisa 3M-nya, baik dari body ini iMac-nya sama di LCD-nya, kita lanjut untuk pemasangan dari 3M-nya. Untuk 3M yang kita gunain harus yang original. Dia udah bentuk kalau misalnya original itu. Dia langsung bentuk kayak gini. Jadi nggak usah motong-motong atau apa gitu, langsung kita pasang. Pastiin di posisi yang pas. Ini pelan-pelan aja. Rekatnya kuat ya, rekatnya. Kita pasang untuk bagian sisi kirinya. Ini bawah kayak tadi ya, nih udah buat untuk nariknya pada saat kita mau buka. Posisikan di tengah. Begini sobat, kanan kiri. Sekali lagi untuk kalian yang baru pertama kali nyoba, hati-hati, karena untuk Mac itu kuncinya harus teliti gitu aja. Diposisikan di yang kayak lubang ini, posisikan yang di ini juga ada lubangnya biar dia pas. Untuk kalian yang mau nyoba dan masih ragu,
saya tekankan, kalau bisa harus ada pendamping yang udah biasa bongkar, karena kalau misal kalian nekat nanti malah LCD-nya bisa pecah, resiko banget itu. Ini tuh bukan tanggung jawab kami ya, kita udah peringatin, hati-hati. Kalau udah semua, kita lanjut untuk pemasangan LCD. Kita ambil LCD-nya. Ini buat mastiin bahwa RAM yang kita pasang itu juga normal. Kita pegang, hati-hati ya sobat. Ini soket LCD kita pasang kembali, jangan lupa untuk penguncinya. Soket backlight juga pasang, jangan lupa ditekan biar bunyi klik. Nih kayak gini. Nah ini kan rawan nih, rawan jatuh. Untuk mastiin dan untuk pengaman juga, gue udah nyiapin lakban buat nahan dari si LCD nya kayak gini. Baru setelah nanti kita coba dan itu emang berfungsi normal, baru kita lepas 3M nya. Kita pasang, situ kita colok kabel powernya, kita nyalain. Nah biasa bunyi khasnya dari Apple. Nah ini tanda-tanda kita kan upgrade RAM nih. Kalau misal dia tandanya soket kita kurang sempurna untuk pemasangannya, bukan soket, pemasangan dari RAM-nya itu kurang sempurna dalam soketnya, atau RAM-nya itu bermasalah, dia tandanya itu bunyi beep 3 kali, beep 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 gitu. Pertama kali kita pencet tombol power dia pasti bunyi beep beep beep, dia gak mau booting, gak mau masuk kayak gini, nggak ada logo Apple-nya dan booting itu nggak mau, itu pasti bunyi terlebih dahulu beep beep beep. Nah kalau ini udah booting kayak gini, itu udah bisa dipastiin bahwa kita pemasangan untuk RAM-nya itu normal. Bukan normal, sempurna, bener gitu. Ini masih hard disk, jadinya lelet. Kalau misal pengen performanya ngebut, pakai SSD, di upgrade. Nih setelah gua udah upgrade RAM-nya, ini 8 2 slot, ini 16 GB ya, terinstallnya 16 GB, dan dia bekerja dengan normal. Ini RAM-nya juga udah merekat dengan sempurna, aman ya, aman. Oke, begitulah cara untuk upgrade memori di iMac. Kalau misal video ini bermanfaat, jangan lupa untuk like, share, and subscribe channel kita, karena kita akan terus memberi kalian informasi tentang upgrade, terus cara reparasi dan lain sebagainya di dunia Mac. Untuk kalian juga kalau misal bingung tentang cara-cara kita atau gimana, kalian bisa diskusiin di kolom komentar. Kalau masih bingung, langsung saja datang ke lab kita. Alamatnya ada di bawah di deskripsi. Bisa kontak juga di bawah di deskripsi. Nanti kita pasang tuh untuk adminnya. Di situ bisa tanya-tanya. Begitulah. Nah, untuk terakhir, akhir kata dari kita, salam untuk Mac user di Indonesia. Bye bye.